Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 16 tarík, 12 mac, 2024. Zamtoli kemp 15ttún aññí bídiyo gorídde guñça zatir hañsé, guñça Arkánor decólla mehénnot goijjíl dé uggúa janab Moulana Háfez Emran sáb. Manúic ókkole eén thaimor mazé lokkó lokkó thiañ hóros goríyoré Malaysia zaitogói, zargói. Añár bái íba Arkánor zobinor mazé zalem Mog bagir loiyóre zuddó goríballá, musúlmanor bodola loiballá, maa bóin ólor mosóid modorásar bodola loiballá bóli añár bái Emran sáb accíl dé Arkánor zobinor mazé bou fuar cúm nofa, maa bafor cúm nofa, endilla uggúa Emran sáfor femili ún. Toi ibá óilde baiccá dhoóñr gua. Yár cóñço óilde añár mone hoó ibá. Yár for óilde ibá, ibá óiye dé 10 din óiye dé, ibá Moulana Emran sáfor fua, ibá ki fua? Maiyafua, 10 din óiye dé. Toi aññí zedúkkun zati decé bidecé asé, únor hañsé onuród gorídde zendilla niki Mastor Hamid sáb, Abu Abdullah sáb, Moulana, ei Kúinnafarat zibá niki, ei Moulana sáb kemp 19or mazé, Moulana Ali Johár sáb, Moulana Muhibullah sáb, zendilla niki onorá sáaijjo sózugita goijjón, añár hók aññí adai gorír, onorá meherbani goríyoré. Itaráttu gór barir kessú thíkana no accíl, kempor mazé aiccé, gór bari sára accíl, añár gán aññí hók zeddúr fari eddúr báiyore goijjí. Yárfore ei murubbi ibár górot mazé ibá bocót bari goittó, ibár loi kontrek gorí aññí taráre tuwai faiyí. Ibá óilde Moulana ei Emran sáfor afón cúddor uñdi. Moulana Emran sáfor boóuttún maa, baf, duniyair uore kiyé nái, e gura gura baiccá ún sára kiyé nái. Ibá óilde bái, aññí beggúnor hañsé rikuwec gorídde, age zendilla niki cóhid foribaroré aññí one miliyóre Arkánor zobinolla mehénnot gorídde, ítaralla zendilla niki gorí, thiañ foicá zeddúr fari eddúr sózugita goijjí, endilla onorá goríba bóli aññí onorár hañsé ziníccán Malaysia óite, Saudi Arob óite, Amerika óite báiyaindor hañsé, onorár hañsé onuród gorír. Ibá óilde Moulana Emran sáfor 10 dinor baiccá ibá. Toi Moulana Emran sáfor ezzur gom hoor asé né, onorá gassón toóu zeddúr asé eddúr gorí aiccé dé. Toi onor ná ki nam dé? Muhammod Iliyas. Ki nam? Muhammod Iliyas. Bormá hon zagar one? Salifarang. Salifarangor. One Moulana Emran sáfor ki? Cúddor bóin zamai. Besara hotá hoói no faredde bóinor báina ókkol eriya. Toi onor hone giyé nái dé no nái? Onottú maa baf to nái. Onor zindigi hone gorór? Toi añár bóinor zindigi añár bóine gorór dé endilla ari. Toi ibá óilde afón uñdi, añár lombor tuwá honíkkattú no foribó, bídiyo gán meherbani gorí no haçi. Aññí uggúa lombor di, lombor uggúar mazé sorasori ei onorá meherbani goríyoré ei añár bóinor bái zibá, onor nam? Muhammod Iliyas. Muhammod Iliyasor lombor ibár mazé. More babu, baba, keno? De baba. Lombor ibár mazé sorasori zodi onorá zuhazuk gorón dóite gile, lombor ibár mazé añár bóinor lóiyoré zuhazuk goríba, ibár báiyor lombor, añár bóinottún honó lombor nái. 01894123162. Lombor ibár mazé sorasori Zamtolir mazé zuhazuk goillé, Hákimfarar fossím matá Zamtolir zuhazuk goillé, incálla onorá zuhazuk gorí ze zeddúr fare eddúr añár bóinnoré añárár matár uore añára fuñzá loiyum bóli, zendilla niki Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame zendilla niki Mosjide Nobobir mazé cóhid ókkolor bouwaindor fuaindor fuñzá hañdót loi hoiyé, endilla añára beggúne fuain únoré hañdót loiyóre, fuain únottú maa bafor perecani, fuabar hálot kondilla son, nam kondilla son onor. Endilla goríyoré añára tarár fuñzá hañdót loiyóre moót foijjonto añára taráre no búli, e gura gura baiccá únoré no búliyum bóli aññí acá gorír. E baiccá ekdóm Moulana Emran sáfor sóbi onorá son. Toi meherbani goríyoré añár hotá eddúr murubbi sáb, onor duiyór hotá, onor górot né kené dé? Onor górot né íba táito dé? One hon zagat dé? Hawar Bilor. E murubbi íbar górot táito niya, Aññí sóbi gún gorí no tulí de, murubbi bái bóle de Amir sáb, silla háitte, tin silla háitte bolla. Te oñre yó ibáre sáaijjo sóhozugita goríbolla onuród gorón deri. Te ehón to dukkór obostát mazé ibá beci. Toi meherbani gorí onora zeddúr faro eddúr sáaijjo sóhozugita goríba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lombor ei jiníccán añárar zedún báiyain ókkol dece bidece asó, onora ei sáaijjo sóhozugita goríba buli aññí onorar hañsé onuród gorí. Añár hotá céc goijjí, hotár mazé búl truti óile onora Allar waste maf gorí diban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.